Om Swastiastu. Inggih, Ida Widnyana malih rauh jagi ngaturang tutorial Wirama Basanta Tilaka. Sané kaketus saking pustaka Arjuna Wiwaha. Akedik titiang ngaturin pamahbah. Ring Wirama Basanta Tilaka puniki wénten 14 wilangan sastranipun. Nah, puniki wénten imba, inggihan guru lan lagu. Sané imba puniki, niki mawasta guru. Sané puniki lagu. Niki naler guru. Lagu, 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 guru. Nah, selanturnyané. Inggihan pamargin nyuarayang ring guru punika patut kasuarayang panjang, munggah lan tedun, naler patut kawiletang, munggah tedunang. Inggih, kadi punika, yang aturan akedik, kita jadi tahu. Aku tekap nirumuat brata Pandu putra. Lungang dina kara ginantianikang sasangka. Tam tamaning alih wilasanikang surastri. Uyut mahanuluhi les sumilih kamegon. Luir nion kedeh mulati gatra Sang Arya Parta. Mimang mamancana kabancana denikong ni. Marianahang idup. mametik, metik jong. Inggih, kadi punika titiang prasida ngaturang, pinaka kirang langkung titiang ngaturang sinampura, dumugi wénten pikanten. Inggih, titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.